อาจารย์เกษเพิ่นกำลังอธิบายเรื่องดีเบตการดีเบตการตบมือแบบวัฒนธรรมของพระลาภะ what we call Debate. So that term comes here ที่ and ดีเบต connect หรือว่า that อภิ with ปราย the jitawa. Jitawa means the another term for the emptiness. So all that you are, jitawa means emptiness. Okay, tongi, jitawa also emptiness. Okay. So now anything that you are debating, you are connecting this to eliminate the ignorance and finally realize the emptiness for all sentient beings. Like that. You have to motivate that during you are starting this in this way. Okay. After that, then we start. We have to give the title subject. Okay. On that we have to start. So before I doing this, I will explain the gesture, and after that, then during the debate, we will do this. We have to put this rosary like this. Okay, like this, and then like this, and you have to put out your leg like this, and then you have to clap like this, and then you have to do this. ตบมือแล้วก็บิดมือเลย Okay. แล้วก็แกว่งมือ Okay. แล้วก็ถือ So there is a many meanings. Now I will explain. Okay. So that means when you are doing this, okay, you are draining out. You are actually put all those sentient beings who are suffered. Okay, all those sentient beings. Okay, and then sentient beings in that hell realms, right? Those lower realms, those are being suffered. These things. So you are draining actually. Okay, this, and then you claps here. ครับ When you ตบ clap, มือตบ when มื you อครับ clapping, you are clapping those how to say those lower realms, อ๋อ suffering realms. นี่นี่ You are clapping. That you are means you are ตบมือ clapping. You are crashing them, เพื่อ crashing them. Okay, crashing เห็น them, ว่า and then พวก put อบาย that อบาย realm ภูมิ under your leg, like this. This. You leg this. At the same time. Yeah. At the same time, you this. You're clashing them, ตบมืออีก and ครับ then บิดมือ push that limb under, right? And you drain the all sentient things up, อ๋อ and then keep that under มี your ความห leg. มายลึกซึ้ง ก็ Okay. เป็นดึง So this is the meaning ดึง of พวกที่อยู่ what you are ทาง doing. ลุ่มก็คือพวกนรกขึ้นมา This way we do พว practice. กอบายภูมิ You สิ get like this. ตบมือแล้วก็ดึง First you ดึ have งขึ้นมา like this. You have to put this. Then you drain all the things. Okay. Then clapping that limbs, and then you have to อ๋อบิดมือ you ครับ drain all sentient beings up, and then put down. Put down. And you drain. Then that. So this is the meaning. นี่ก็คือความหมายของการดีเบตแบบดีเบตมันจะเห็นในพุทธคยาเนาะสถานที่ต่อสู้เขาอาจจะบูฮู้นะแต่ว่านี่อาจารย์เกษอาจารย์ใหญ่เพิ่นมาอธิบาย Okay. Now and another one just when we put this like this. I will explain you later. Like this. After that, then we put like this. อ่า Okay. ผมจีวรก่อน Like นะ this, พี่ and we keep it here. อืม Okay, and Yeah, then no, one you want. keep it here. อ๋อ And after that, we That's optional. do this one. Different monasteries have different rule. That's Because I'm optional. coming from my right optional, and I give it here again. นุ่งผ้าก่อนนุ่งผ้าสบงกับขับ So ก่อน it become a too big that one. We saying that actually it signifies the two braveliness of the loin. Okay, when loins are jumping, they are long spurs, right? Spurs having that legs. Is, how to say that? When they are attacking, The กลับ pounds. มา pounds like that. It shows like actually explaining like that. Okay. So when the lion jumps, the two legs of the lion they come in the air, right? So these two sides are like the two legs of the lion who is jumping to remove the wrong view. Yeah. And that concept, เป็นการ that แบบ concept again comes from the กระทืบตีนเพื่อจะหลบเอิ้นว่ามิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด in the front 4 doors. In front of 4 doors, there are 2 loins. Usually, you find in the front door of the 4 directions. Each have a big gate, Nalanda, actually in ancient time, and you will find the 2 loins. So that You represents. must have seen the Rajgir gate. The ASI has already excavated and identified there are 2 lines there. Okay, so that signifies when you are doing this, you have to be pretending that you are
defending those ignorance and these things. Mm. That also. So in this gesture you have many meanings now, right? Yeah, like that. Okay. Let's start. Okay. So like this. So We let's don't have to put first, this. อันนี้เป็นกำลังจะ first let us do, then I'll Fighting. explain this in English. No, we don't. The only one. So then I'll explain that in English. Okay? What we actually debated. Now you already know in Sanskrit. Okay. โอ้ start. เป็นสันสก I ฤตเนาะ will make Simple. a literal debating on very starting. Wait, Okay. No, color. Khadok. At least khadok ne. Khadok ne. Then- Impermanence at least. Impermanence. Or emptiness. Em đi đến tới chiều luôn. อันนี้เป็นกำลังจะดีเบต Khang la tongpa ni rongwa tela thamche rongwa yin shibe shuni kuma ma duge che. ภาษาดีเบต Chi chi. Shugde kawaii. Gombolo dokti shum. Gomolu du shung uma tsawa shira. Oma tsaw. Ta di che je. Ya gomolu du shung uma tsawa shira yima tha. Ma yima tha ya yinu su me de che. Tamado. Sho. ทางนี่ก็ตอบให้ได้นะ Leu. Nishu chapshik. O lewa ni sab shi ba. Che je ya. Khang la tongpa ni rongwa tela thamche rongwa yin shibe shung de che je uma tsawa shira ki ya lewa ni sab shi ba yima tha. Ta ma yima tha ya digi ya shungden sungi me be je shungden thanda kha. Khang la tongpa ni rongwa tela thamche rongwa yin shibe shungdi thanda ye je. Tamado. De shi. Sho. How do you say? Ledan mana? Ledanเป็นกำลังสาธิตการอภิปรายการโต้ตอบปัญหาธรรมซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นประเพณีของพระพุทธศาสนาของเทรวาสคือกันแล้วก็แต่ว่าศาสนาเทรวาสเฮาบ่ได้รับการสืบทอดแต่ว่าทางทิเบตทางวัสริยานเขาสืบทอดเนาะในการถามปัญหาถามตอบปัญหาก็คือหลังจากเรียนธรรมะแล้วเพิ่นจะถามอาจารย์หรือว่าเพิ่นจะตั้งกลุ่มกันถามเพิ่นโต้เถียงดีเบตกันดีเบตก็คืออภิปรายสอบถามเพื่อจะให้เฮานี่ทบทวนในสิ่งที่เฮาเรียนมาดังที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์คัมภีร์ปริวารคัมภีร์พระวินัยปิฎกเล่มที่8มันจะมีคำถามหนึ่งว่าคัมภีร์อยู่ในบทหนึ่งว่าเสถะโมจนะคาถาถ้าจำบ่ผิดบาลีก็คือคำถามที่เฮ็ดให้เหือออกก็คือพระภิกษุทั้งหลายในเรียนธรรมวินัยแล้วครูบาอาจารย์เพิ่นจะสร้างคำถามขึ้นสร้างแบบถามขึ้นแล้วก็ตอบถามลูกศิษย์ของเพิ่นคำถามนี้ว่าคำถามเมื่อถามบุคคลใดเหือบุคคลนั้นต้องออกเพราะเหตุใดเพราะว่าเป็นคำถามที่ยากถ้าว่าเรียนรู้แบบผิวเผินนี่ก็จะตอบบ่ได้แต่ถ้าเรียนรู้แบบลึกซึ้งแบบละเอียดก็จะตอบได้นี่ก็คืออยู่ในคัมภีร์ปริวารของพระพุทธศาสนาของเราที่วินัยปิฎกเล่มที่8ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่รจนาโดยพระอุบลีเถระผู้ทรงพระวินัยปิฎกในสมัยพุทธกาลนี่สมัยพุทธกาลก็มีในการดีเบตการโต้ตอบถกเถียงเพื่อนะบ่ได้เพื่อเอาชนะแต่เพื่อจะสอบทวนหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อยู่ในใจของเราเมื่อเรามีความเข้าใจถูกต้องเมื่อเรามีความรู้ละเอียดแล้วก็สามารถไปนำไปปฏิบัติและก็สั่งสอนญาติโยมให้เข้าใจอย่างถูกต้องเพิ่นกำลังถามเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องสุญญตาเรื่องมัธยมิกาที่เป็นสำนักของอาจารย์นครสุน
นี่เมื่อพันกว่าปี 你 ก่ 个 อน 抓他， ก็เพิ่นก็สอบถามกันอยู่นี่พระนาคราซูน 你 เพิ่ 个 นก็อยู่นี่ 抓。哦呀，你个东西，喂，呀呀，我给男人都学去，你个抓他， Yes. 你个月，你个没话的，没有什么呀，我给男人都学去，没打过嘛，你把他， Tama. 没打过嘛，你把他，男人都去他去过，我给男 นี่ 人 คือบรรยากาศอนันทา 约的，约的，约的。 Architecture, what do you哦呀。